Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt srid seg Tizi Uzzu, i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen, akken kul weɛda, nniɣ-awen mbeɛd, ɣef lewhi n 6 n tmeddit, attan d 6, 7 n tmura nniḍen, i tmura n berra, nniɣ-awen ad d-nuɣal ɣef timlilit i d-yeḍran iḍelli gar la JSK akked l'USMA, dɣa tessuref-iyi akked CS Constantine, wa d-nawi diɣenni dɣa ɣef temlilit i d-itteddun gar la JSK d l'USMA ass n lexmis i d-iteddun. Ihi, akken teẓram, tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK texṣer timlilit-ines gar-as d Qsenṭina. C'était une occasion en or, yeɛni bac ad teṭṭeɛ l'USMA, imi Paradou yexṣer di Bgayet, 1-0. Malheureusement, mačči akken tt-nebɣa i d-teḍra, texṣer JSK 2-0, 2-0 d izedganen, akken qqaren, ayakini imahat d akken i tettwalɛeb le championnat n useggas-agi di tmurt n Lezzayer, imahat d akini, am ticki qrib ad yeḥbes, am ticki yewweḍ-d ɣer taggara-ines. Bɣiɣ kan imahat, mi ara d-nawi awal tura, tzemrem ad aɣ-d-tinim ula kunwi d acu i tettwalim, mbeɛd mi d-teḍra la défaite-agi n la JSK, mi ara d-nawi awal tura, di Qsenṭina, u diɣen amek ara d-tili temlilit i d-itteddun gar-as akked l'USMA, amek ara terbeḥ, ma terbeḥ JSK neɣ xaṭi, ma terbeḥ, amek ara terbeḥ, aṭas n tiseqsiyin, ma nezmer ad ten-npozi, ma ad d-iniɣ ṛṛay-is, ma tebɣam ad d-tekkim, xas akka ttwaliɣ waqila yerna-ken ɣer neɣ ma ur teɛǧib ara, drus i wid i d-yekkan yid-neɣ, ma mazal llan wid i iruḥen ad ṭṭsen s yirgazen n ccix. Donc, ad wen-d-iniɣ kan, amek i nettwali, balak ad nẓer Sid Ḥasan Crif Mellal, amek i tella la réaction-ines, imi texṣer terbaɛt-ines di Qsenṭina, yewwi-d awal ɣef waya, a Sid Ḥasan Crif Mellal, d acu i d-yenna, di ṣṣura-agi i d-yewwi, tteswira-agi-ines, ɛla kulli ḥal, d taqdimt, ad nẓer kan i Crif Mellal d acu i d-yenna, imi i texṣer la JSK iḍelli di Qsenṭina. Parce que c'est un match à gagner. On a perdu, Ilaq ad nesteɛṛef, imi nexṣer, texṣer la JSK, sin yiswiyen ɣer ulac. Ayagi tura yeḍra-d akkit i trebbuyaɛ, mačči ḥaca la JSK. Di les forums i d-nwala akk di internet, aṭas n les supporters i d-yeqqaren belli la JSK mačči dɣa ur tfaz ara mliḥ, xas akka tewweḍ teṭṭef amkan lɛali, u nnan-d belli ayagi déjà c'est une victoire imi tessaweḍ ɣer le niveau-agi-nni n la JSK aseggas-agi-nni. Llan wid i d-yewten s leqseḥ, nnan-ak c'est parce que le recrutement ur yettwaxdem ara akken ilaq, ilaq ma tebɣa la JSK ad tavansi ɣer zdat, Ilaq ad recruter, ad nexdem un bon recrutement bac ad tavansi ar zdat. Gar wid i d-nesna ṛṛay-nsen, neɣ ma nezmer ad as-nini akka, yella yiwen iḥemmel la JSK mliḥ, Ǧamal Bni Dwala. As-id-nsel i Ǧamal d acu i d-yenna ɣef temlilit-agi-nni n Qsenṭina, u diɣen amek i yettwali ar zdat tamsalt n Tizi Wezzu. Nesteqsa-d Ǧamal, ad nsel d acu i d-yenna ɣef ayen i d-yeḍran, ɣef temlilit-agi. Ad s-nsel i Ǧamal. Tura, wagi, voilà. Tura, c'est déjà l'équipe-agi, c'est déjà nekkni. Maɛlic, tura la préparer nekkni le projet, la JSK, c'est préparer l'équipe dans 2 ans, 3 ans. Inchallah, maɛlic, aseggas-agi, ma alḥemdulillah, newweḍ. JSK tettkerkir acḥal ay 5 snin. Nekkni aseggas-agi aql-aɣ bien. Crif Mellal ixdem aṭas, ṣṣeḥ, ixdem aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i la JSK. Inchallah, qabel sin les supporters, tadukli kan, l'union kan, d Crif Mellal, ixdem le projet-agi-ines. Ṣaḥa fṭurkum. Ṣaḥit. Vive l'Algérie. Ṣaḥa. Tanemmirt i Ǧamal ihi, umi d-teslam akkagi, nurajit-d ass-agi, nemlal-it-id akka i Tizi Wezzu, yettabaɛ tadwilt-nneɣ, donc ad s-nini tanemmirt u ṣaḥa, ṣaḥa lfaḍur-ik, ṣaḥa Remḍan-ik, et bon retour, ad s-nini tanemmirt u ṣaḥa. Donc, ɣur-wen ma tebɣam ad tecnum neɣ aql-i ad qqimeɣ yid-wen maximum, ad ǧǧeɣ le micro ouvert, ma tebɣam ad tessiwlem, d acu ad nesɛedday kra isallen sya u sya, imahat d acu i d-heggaɣ, balak ad uɣaleɣ kan ɣer wayen icudden ɣer yidles, ladɣa aɛeẓẓar dagi di temdint n Tizi Wezzu, anda d-yeffeɣ yiwen wahil, yiwen wahil uɛeẓẓar s ccna, des soirées artistiques, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Ma tebɣam ad wen-d-nesɛeddi ahil-agi, ad t-id-twalim, anda ass-agi dɣa ara yebdu wahil-agi, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad twalim d acu anda ass-agi, ass-agi ara yebdu uɛeẓẓar ccna ɣef 10 n yiḍ d asawen ara yebdu, ara yebdu les galas-agi mkul ass. Win ay yebɣan ad yeḥḍer, ilaq ad ixelleṣ 300 idinaren neɣ 300 dinars neɣ 3000 n ṣṣuntim. Sin akin, azekka n wass n letnayen, l'affiche, les, amek i qqaren, les meilleurs, mačči meilleurs, nekkini, imezwura-agi sɛan azal-nsen, meɛna llan wid yettwassnen, ladɣa Ɛli Ideflawen, d win yettwassnen s lkumba-ines, s tuɣac-ines, ladɣa tinna imi qqaren ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ. Donc, Ɛli Ideflawen ad yili azekka au programme dagi deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, n Tizi Wezzu, u ad yili yid-s Waɛzib Muḥend Ameẓyan. Waɛzib Muḥend Ameẓyan akked Kamal Waɛmer, pratiquement, il y a du moderne, il y a de la chanson kabyle classique, akked diɣen d cceɛbi, cceɛbi d Kamal Waɛmer, yettɣenni cceɛbi, yettɣenni, yesɛa tuɣac d lɛali-tent, ma tebɣam ad terzum ad t-id-twalim. Umbeɛd ayakini, s azekka, donc, ass n ttlata ad yili Muḥ Belɛid akked Saɛid Mɛiɛam, ara yili uprogram dima ɣef 10 n yiḍ d asawen, ma d ass n larebɛa, ad tili lɛaṣima n Ṛebbi, akken qqaren, taddart n Ṛebbi, lɛaṣima n taddart n Ṛebbi, Lmeɛruf, akked Bilal Muhri, Bilal Muhri ad iɣenni yid-s, netta akked Rabaḥ Ɛaṣma. Ma d ass n lexmis, ad iɣenni Remḍan Meccac. Remḍan Meccac d yiwen n unaẓur, yeɛni, yettɣenni mliḥ, ladɣa di la scène mi ara yettɣenni, yesɛa un style spécial. U ad ɣennint yid-s Maylas akked Fenna. Maylas akked Fenna. Donc, tzemrem ad d-terzum, ma tebɣam ad tḥeḍrem lɛaṣer-agi s ccna ara d-yilin mkul ass ɣef 10 n yiḍ d asawen. Yeffeɣ dima deg wahil uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, yiwen wahil ad d-yili di lqaɛa, ad d-yili ass n lḥedd, ad d-yili Ɛebbas Afersi, Muḥ Qeṣṣaṣ, akked Ḥesnawi Amecṭuḥ. Donc, Ɛebbas Afersi yettwassen mliḥ, yesɛa yiwen n style icuba win n Crif Xeddam. Ma d Ḥesnawi Amecṭuḥ, iɣenna aṭas tuɣac, d Ḥesnawi ameqqran, armi ur nɛeqqel ara ma yesɛa-d taɣect-ines. D Ḥesnawi Amecṭuḥ, neɣ xaṭi, neɣ tuɣac kan d Ḥesnawi iwumi iɛawed iɣenna-ten. Wayen ttemcabahent, style-is, style n Ccix Lḥesnawi. Ass n letniyen, di lqaɛa n Umendima, donc, iɣenna-yas Iɛeṭṭuben, ad d-yili yiwen n unaẓur ccna, akked Ḥemmani Belɛid, anaẓur de la région, Ḥemmani Belɛid, tama Iɛeṭṭuben. Donc, ad iɣenni akked mmi-s n Uqbu, Bujemɛa Agraw, ara d-yerzun ar dinna, Bujemɛa Agraw, ma tecfam-as, iɣenna aṭas n tuɣac, netta akked Takfarinas, zzman i xedmen amezruy, malheureusement, mbeɛd abrid-is, voilà, tuɣac i t-yesduklen, yesɛan azal aṭas. Ma d Maǧid Masina, yeɛni, ad d-yefk i tehna-agi, tlata yesna, ass n letnin, 13 mayu. Ass n ttlata, 14 mayu, dima deg Iɛeṭṭuben, ad yili la troupe Fakuna, ad tqeddem taceqquft umi qqaren Tata Batata, Tata Batata, ad as-qqaren taceqquft-agi. Ur twalaɣ ara bac ad awen-tt-id-commentiɣ, mais isem-is déjà iban belli tesɛa lmeɛna, u tesɛa, yeɛni, ad yili usseḍsay. Ass n larebɛa ad yeqqim dima deg Iɛeẓẓugen, taḍsa d nnecraḥa akked Massi Lewhama. Massi Lewhama yettwaɛref, yettwassen s netta akked yiwen n umeddakel-is, malheureusement, iban-aɣ-id waqila ṭṭwal, kul yiwen ixdem la troupe-ines, ixdem weḥd-s tura. Ass n lexmis, Rabaḥ Ɛaṣma, Iɛeẓẓugen, ad iɣenni netta ɣef Sɛid Mellal, ɣef 10 d asawen. Ma tebɣam ad terzum ihi, ad ten-id-twalim, wagi i d ahil ara d-yilin. Ma neqqel-d ɣer wayen yeɛnan cwiya umezruy d yidles akk tsertit. Ass n lexmis, di Larebɛa n At Yiraten, di la bibliothèque communale, ad yili le café littéraire et philosophique, donc, ad yili Mulud Lɛewsi, ad yili Muɛemmer Lɛewsi, docteur Mulud Lɛewsi, ad yehder ɣef le mouvement culturel di 80 armi d le mouvement tura, furar 2019, ma d professeur Ousalem ad yehder ɣef l'économie. Quelle stratégie pour renouer avec une trajectoire de croissance économique, d wagi i ara d-yawi. Lukan diɣen yeffeɣ-d tameddit-agi, belli Mass Luna aussi ad yexdem diɣen la même conférence ad tt-yexdem di tama n Irǧen, donc centre n Irǧen, ma tebɣam ad d-terzum ass n 14 akkenni ara yerzu ɣer dinna. Donc nekkini i d-yessallen win yesdukla ass-akkenni. Ayen nniḍen, ffɣen-d les albums, akka tettwalim aṭas. Azul a Meḥmud. Ɛeslama-k a Meḥmud. Amek tettiliḍ, ça va? Ṣaḥa Remḍan-ik. Ṣaḥa Remḍan-ik, wa keččini. Ça va? Ah, truḥ la connexion-inek a Meḥmud. Truḥ la connexion-inek, c'est dommage. Meḥmud. Asawaḍ ɣur-k a Meḥmud, Allô a Meḥmud, azul. Azul, Muḥend Saɛid. Amek tettiliḍ, ça va? Ṣaḥa Remḍan-nwen a Dda Muḥend Saɛid, ça va? Ṣaḥa Remḍan-ik, waqila tesɛiḍ un problème la vidéo. Parce que c'est pas normal de faire la vidéo. Maɛlic, maɛlic, hḍer, maɛlic, ça me fait rien, Meḥmud, ma Ah, yaxi ça va, Dda Muḥend Saɛid. Cwiya. Ah, bah, voilà, bah, obligé. Atan déjà ɛeddan, ass-agi d ass wis sebɛa. Voilà. Amek i twalaḍ, anaɣ-id, voilà, anaɣ-id, bon, ṣalla contre Constantine. Ẓriɣ a Dda Muḥend Saɛid, ma tcontactiḍ le coach, neɣ ẓriɣ ma txeddem akka. Bonwa. Le coach n JSK. Ah, netta ihedder kan i la conférence de presse, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Allez, j'ai une question qui est très importante à Dda Muḥend Saɛid. Ini-tt-id, ad s-npoziɣ, ad s-npoziɣ. Parce que j'ai constaté, akk les matchs à huis clos, la JSK, ils ont perdu tous les matchs. Je ne sais pas pourquoi, pour quelle raison. D acu ara k-id-yerr netta, ad k-id-yini? Contre Bordj, 1-0. Contre CSC, 2-0. Ouais. C'est le dernier match dans le huis clos. Exactement. Contre le Mouloudia, ils ont perdu. Ouais. Ah, normalement, les matchs, au moins, les matchs, championnat, le match. Absolument. Parce que le championnat, là, cette année, la JSK, c'est la JSK qui voulait pas avoir le championnat. L'Union n'est pas sérieuse, dans les précédents. بصح، ده والله. Ils ont raté beaucoup d'occasions, ouais, بصح. Aṭas des fois. Donc, Tizi Ouzou, Tizi Ouzou, maɛlic, ils ont perdu, maɛlic, les matchs. Mais les matchs à huis clos, au moins, sur 9 points, on doit avoir au moins 9 points, sur 9 points. Ouais, ouais, absolument. Lukan tura, lukan nerbeḥ au moins un match, un match nul, yiwen nexṣer-it, ilaq tura 2 points d'avance. Ad tejjed gagner. Après match nul, il suffit de gagner les matchs à Tizi Ouzou. Mais maɛlic, il faut pas, il faut pas penser à l'année prochaine, inchallah. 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 Après, au moins deux, trois joueurs expérimentés. Ouais. Pour donner un plus à la JSK. Absolument. Ouais, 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 ouais. Merci, merci, Mahmoud, merci beaucoup. C'est vrai, tu perds les matchs à domicile, à huis clos, c'est pas normal. C'est, enfin, aṭas n leḥwayeǧ yellan, match. Ama lebɣi, ayakini, profiter. Mais malheureusement, wiyaḍ yettprofiten, on va jour. Balak tura, bon, c'est vrai, nesla acu Mellal yezɛef imi iwala tamsalt n Liverpool. Meɛna d acu ara xedmeɣ? Tura d wa tijec, akken qqaren kra, d wa tijec. Tura, amek l'USMA, amek ara d-yili lmatch n l'USMA, acḥal ara terbeḥ? Yak, yenna-d yiwen, ilaq bac ad tbedden la JSK belli l'USMA, la JSK, elle aurait pu avoir le championnat, u d nettat i ma ahat i ifazen ɣef l'USMA, ilaq ad terbeḥ l'USMA. Mais yenna-d mačči ad terbeḥ kan l'USMA, ilaq ad terbeḥ avec un score large, c'est-à-dire ilaq ad terbeḥ s 4 neɣ 5 à 0, bac umbeɛd xas teqqim, ad s-nini ad tawi l'USMA le match, ad tawi le championnat, meɛna umbeɛd xas teqqim, ad s-nini ad tawi l'USMA maximum championnat, ara terbeḥ la JSK dagini di Tizi Wezzu, umbeɛd ad s-d-yegri ad truḥ ad tneh en vacances, voilà, dagini di Tizi Wezzu, umbeɛd, voilà, zeɛma ad truḥ dagini, bla ccek, bla ccek ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen la JSK. D wikini i d les commentaires i d-awiɣ ass-agi. Ma tebɣam ad d-tinim, asawaḍ ɣur-wen ɣef 07 72 13 88 88. Asawaḍ ɣur-wen, allez-y, nekkini tura ad wen-ǧǧeɣ ayen akk, abraḥ, ad tessiwlem, u ad twalim, ad twalim tamdint n Tizi Wezzu, tamdint n wass, taddart i d-yezgan d asawen. Qqaren-as Rǧawna, Rǧawna, tama tayeffust qqaren-as Tact, tazelmaḍt qqaren-as Rǧawna Lbuṛ. Voilà. Rǧawna Tact, Rǧawna Lbuṛ. Voilà, d tamdint tura, Rǧawna, zik ixxamen d imecṭaḥ, tura wwin-d lbaṭimat n 4, 5 étages, 6 étages, bnan, xas akken llan imekwan yesseḥḍren, lameɛna bnan yiwen n lebni meqqren dinna di Rǧawna. Ma d akessar, tettwalim la haute ville attan d asawen, tettwalim idurar yettezzin, yettezzin, twalam iɛedda-d zdat-neɣ tura, twalim idurar yettezzin, sufella les poteaux d'électricité, u ar d asawen, voilà, atan yettezzi idurar-agi, ɛni yebɣa ad yers lɛecc-is, parce que llan leɛcuc-agi. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, asawaḍ ɣur-wen. Allô. Allô. Allô, oui. Allô, السلام عليكم. Allô, السلام عليكم. Ça va? العسلامة، Kamal Ibrahim. Mhenna, العسلامة، Mhenna. Amek i tettiliḍ, ça va? Ah, ben, lḥemdullah, aql-aɣ. D acu ara d-tiniḍ? Amek? Wah, d acu ara d-tiniḍ? Mazal lbaraka zdat quand même, mazal. Mazal qabel, mazal qabel. Oui. Ilaq ad d-uɣalen les joueurs. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Il faut engager des joueurs expérimentés, izemren. Oui. Zemreḍ ad tas les entraînements, ad s-tiniḍ anda l'entraîneur, il faut engager quand même quelques joueurs chevronnés, bien payés, bien, voilà. Ar din i tetteddu. Bien sûr. Oui, oui, préparation. Oui, oui, oui. Balak ar zdat, parce que ur d-wwin ara yid-sen kra d ajdid, c'est vrai. Bon, d ṣṣeḥ. C'est vrai, ils n'ont pas réussi. Yella Becɛira cwiya, yexdem cwiya, mais c'est pas grand-chose. I match n l'USMA, amek i tettwaliḍ? Acu n match? L'USMA. Akka, zman 1-0. Aya. Paradou, attends, après le match de Paradou. Inchallah, inchallah. C'est pas facile. Nekk ḍemɛeɣ ilaq ad rebḥen, mačči ḥaca ilaq ad rebḥen avec un large score. Oui. Eh ben. بصح، بصح. معليش، صغيرة، أنا في كرة. إن شاء الله. هيا، إن شاء الله، صحة فطورك، صحة رمضانك. هيا. السلامة. Voilà, nettkemmil. Ad awen-awal, aql-aɣ dagi srid seg Tizi Uzzu. Nettkemmil srid en direct di Tizi Uzzu, nettawi-d wid i d-ikecmen yid-neɣ, ad ikemmel yid-neɣ. Exclusive, akken qqaren, ara d-yilin, ma tebɣam ad d-ilin, amek tettwalim turirit-nni, amek ara tɛeddi, amek ilaq ara tɛeddi, wara irebḥen, wara yawin turirit-agi, wara yawin les points, ad taweḍ ɣur-wen ɣer wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, akken tettwalim dagi-nni, deg wuṭṭun-agi, Facebook, neɣ xaṭi, voilà, normalement, voilà. Tzemrem ad tessiwlem ɣer ttawil-agi, ɣer numéro-agi, 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayagi. Azul, aql-aken srid seg Tizi Uzzu. D yiwet n tedwilt iwumi isemma Aẓawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Aẓawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-yettilin di tudrin akked temdinin, leqdic n yimyaten imyura d inaẓuren, siwlen-aɣ-id ad d-inin wa d-nini, di leɛnaya-nwen, d leɛzima, yelha, d lbu, d iswa icebḥen. Wagi d iswi-nneɣ, ad nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 0772 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem s ttawil n Skype, ar profil-agi, ar Kabylie News, Kabylie News, Facebook. Azul, aql-aken srid seg Tizi Uzzu. Yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-yettilin di tudrin d temdinin, leqdic n yimedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-inin wa d-nini, yelha leɛqel, leɛqel. Yelha bennu tlufa icebḥen. Wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akka diɣen tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-agi-nni i neqqar News, Kabylie News, Yeddukel. Bɣiɣ ad awen-d-ssneɣ yiwet n tteswira, wwiɣ-tt-id di internet, anda yuzlen, yeɛni yuzlen, yettaweḍ timedda, malheureusement, yettḍuya deg waman. Nettat dagi ɣur-neɣ, hedreɣ fell-as win iɛeddan, mais s win ara d-walim, s win ara d-walim d leɛjayeb. Lxir ad teẓrem belli leǧwameɛ imẓillan, lmumnin ḥemmlen, axaṭer d ssunna imezwura, ḥemmlen ad ẓẓallen di ṣṣuf l-amal, di ṣṣuf amezwaru, ḥemmlen akk ad ẓẓallen deg-s. Meɛna yiwen kan i yellan. Ihi ilaq win d-yewwḍen d netta ara yeṭṭfen amkan n lǧameɛ kif kif. Am ticki yeddi zdat Rebbi, kif kif, ulac yiwen iǧehd ɣef wayeḍ neɣ yiwen ɣef wayeḍ. D acu ɣur-neɣ nnulfant-d, nnulfant-d leɛǧaba, nnulfant-d kra n tlufa, anda ttṛiẓirdin imekwan zdat i ṣṣuf l-amami, ttṛiẓirdin-t. Teffeɣ-d tteswira-agi di internet lḥaqiqa, bɣiɣ ad awen-tt-id-ssekneɣ, ad twalim belli lejhel yenɣa ddunit, anda ur ẓrin ara belli Rebbi yettwali, ur ilaq ara ad xedmen akkenni, iba ttruḥun ad ruḥen ar umkan ad ṭṭfen, ad ṭṭfen akkagi, ad ttṛiẓirdin, surtout kan, dima ad tt-id-ssaliɣ, ur ẓriɣ ara ma tezmer ad d-tali, neɣ ulac, surtout akka dqiqa, ad d-uɣaleɣ, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ, anda ttṛiẓirdin akk ṣṣuf l-amami, wa yeǧǧa kra, wa kra nniḍen, leɛǧaba, yeɛni teffeɣ-d akkenni ass-agi di internet, ad tt-id-twalim mbeɛd, akka ciṭuḥ, dqiqa, ad tt-id-ḥaḍeɣ. Azul, aql-aken srid seg Tizi Uzzu. D yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-yettilin di tudrin akked temdinin, leqdic n yimedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-inin wa d-nini, yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. Wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem s ttawil n Skype ar profil-agi i wen-neqqar Kabylie News, Kabylie News, yeddukel. Akken wen-id-nniɣ ihi, sulɣ la photo-nni, akken wen-id-nniɣ ihi, sulɣ la photo-nni, ad truḥeḍ, keččini ad tebɣuḍ ad tawḍeḍ ad teẓẓalleḍ, ad teṭṭfeḍ amkan am kečč am wiyiḍ. Normalement, ur nettafeḍ ara, puisque kul yiwen yessers lḥaǧa ar zdat, bac mi ara yadda ccix ɣef twenna ad d-yaweḍ, ad d-yaf, ad d-afen réservé, wa réservé sin, wa tlata, wa yebɣa ad iẓẓal d wayeḍ, mačči d wayeḍ. Wagi akk d lbidɛa, kullu bidɛatin ḍalala, kullu ḍalalatin nnar, akken d-yedda deg ddin-nneɣ, amer lebɣi, leḥwayeǧ-agi ad ttwakksent s lɛejlan, s lɛejlan ilaq ad ttwakksent leḥwayeǧ-agi. Ma d dagi Tizi Wezzu, Tizi Wezzu, aṭas, llan kra n leǧwameɛ, ttilin d akkagi, nniɣ-awen tizemmar, ula d lǧameɛ-nneɣ dagi, aṭas n temdint, llan kra, ad d-awḍen ṣṣbeḥ, ladɣa ṣṣbeḥ, ar ṣṣbeḥ, ar lefjer, ar lefjer, ttreẓervin amkan, ad isers tisura, ad isers nnwaḍer, bac ad yeǧǧ amkan i umeddakel-is ad d-yaweḍ d aneggaru, ad iɛeddi d amezwaru. Distance, wiyaḍ lǧameɛ, la ḥawla wala quwwata illa billah. Ya Rebbi, ɛafi-yaɣ, ur nxeddem ara nekkini. C'est malheureux, mais c'est ça la triste réalité. Twalam-tt-id deg tteswira, nniɣ-as abrid i d-yeddun, tura ad ṭṭfeɣ tteswira-agi i ufiɣ-tt, mais ẓriɣ yella d yiwen n lǧameɛ d akken i d-iɣran. Yella yiwen n lǧameɛ, nniɣ-t-id tura, twalam, aql-aɣ yiwet teswiɛt, ma tenniḍ d lḥeqq, ad tefkeḍ lḥeqq. Alors, nniɣ-t-id kan tura tteswira-agi-nni, ur ẓriɣ ara anwa lǧameɛ anda tt-id-ṭṭfen, eh ben, réservé akk ṣṣut amami, réservé akk tura yawḍen, ad tuqeḍ, wiyaḍ, ad qeɛɛden akk dinna, lameɛna, kima ttwaliɣ dinna, tɛeǧǧbeɣ, nniɣ-as, amek ad iruḥ ad iẓẓal anda yebɣu yeẓẓal, Ṛebbi ad as-yefk lajer-is akken i t-yesɛa deg wul-is, di leɛqel-is, mačči akken t-yesɛa s lafraq, ilaq d amezwaru ar zdat, yernu ilaq ad ireẓẓer deg aneggaru, ad yaf amkan-is yegga, a sidi, a sidi, la ḥawla wala quwwata illa billah, ya Ṛebbi, ɛfu-yaɣ, aql-aɣ d Remḍan, ma ɣelqeɣ, ṣafi, ma uqmeɣ, lḥemdullah. Akken qqaren imezwura-nneɣ, ma ɣelqeɣ, astaɣfirullah, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ɣelqeɣ, astaɣfirullah, Ilaq ad sduksent leɛwayed-agi, tura i d-nulfant, axaṭer ulac ad xedmen parcelle ar daxel n lǧameɛ, ad kul yiwen ad iɣer lterrain, neɣ amek. Lakin, Rebbi smeḥ-iyi ma ɣelṭeɣ, ma d lebɣi, c'est vrai, ma d lebɣi ad neṣṣer, meɛna bezzaf akken, bezzaf akken tella akken, ilaq ad teḥbes temsalt-agi. U ma d as-iniɣ ccix ad d-yawi awal ɣef wayagi, ma yella d lḥeqq, ad demander des excuses. Voilà, donc, attan 7:10, u 8 dqayeq, voilà. Hakim Lewnis ikcem-d, yenna-d: bonsoir, tamurt, la JSK, y a rien dans la tête. Allah ɣaleb, y a rien dans la tête, y a surtout rien dans les pieds. Il y a rien dans les pieds. Akken s-yenna, akken nekni tura akka. Meɛna taqsiṭ-nni d-yewwi Victor, akka nekni tura. Lḥaqiqa d taqdimt. Ufiɣ-d awal-agi-nni, akka nekni tura, tella qqaren-tt Leqbayel akken nniḍen. Donc, netta yesmekta-tt-id kan, neɣ yesmekta-d ciṭuḥ deg-s. Netta yeqqar akka nekni tura, akka. Mais lḥaqiqa tella, u ketbeɣ-tt-id dagi-nni, anda s-yenna: ay at wakin d wat wakka. Ay at wakin d wat wakka. Nekni tura akka. Tanarit, ara-t Rebbi ad naweḍ anda nebɣa. Akka i s-qqar. Ay at wakin d wat wakka, nekni tura akka. Tanarit, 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 lebni-nneɣ, tanarit, lebni-nneɣ, ara-t Rebbi ad naweḍ ar wanda nebɣa. Akka i tt-qqaren, voilà. Nekni tura akka, ay at wakin d wat wakka, lemni-nneɣ ara-t Rebbi, ad s-nini, ad s-nɛiwed ciṭuḥ, lemni-nneɣ ara-t Rebbi ad naweḍ ar wanda nebɣa. Voilà. Bon, ad tt-id-ɛiwdeɣ i tikkelt nniḍen. Nekni tura akka. Ay at wakin d wat wakka. Lemni-nneɣ ara-t Rebbi ad naweḍ ar wanda nebɣa, ncallah ya Rebbi, fell-aneɣ, fell-awen. Ihi akkagi, yecfa-d Rebbi, waqila ad tt-id-nzegger dagi, ulac daɣen ad wwiḍ kra n lxaṛ nniḍen, ad testeɛfum, meɛna ad ǧǧeɣ kra n lmusiqa. Ad twalim tamlilt n Tizi Uzzu, atan iṭij yetteddu ad iɣerreb, yetteddu ad iɣerreb yiṭij, donc qrib ad yazal ccix, ad yazal ccix. Ass n lexmis, tettlaɛeb la JSK contre l'USMA. Azul, aql-aken srid seg Tizi Uzzu. Yiwet tezmilt iwumi tsemma Asawaḍ Yeldi neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yeldi ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt, leqdic i yernan imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad tili wadrin, lɛalaqa, lɛaqiba, lɛaqiba, twali isem-nneɣ, ad nɛeddel isem, siwlet-aɣ-id 072 13 88 88, s ttawil n Viber, ad d-yaɣ s ttawil n Skype, ar profil-agi, qqar. yeḍrun, mačči d rrbeḥ, mais aṭas n ṭṭriḥa, akken qqaren, ṭṭriḥa n ubaɣur, aṭas n ṭṭriḥa lɛali, ass n lexmis, si ass-n aql-aɣ s isallen, ama ɣef wakal, ama ɣef ayen nniḍen, wayen nniḍen, Ṣṣeḥa, ṣṣeḥa ɛlikum, ɛla kulli ḥal, ccerba, ccerba lɛali-tt, akken qqaren, akken ccix, aql-aɣ nettraǧu ad yadda ccix, donc, aṭas deg-wen balak i yettraǧun. Lmuhim, tadwilt-agi ad teqqim, elle est enregistrée, ad tettwalim. Merci d'avoir assisté, visionné cette émission, et au plaisir de vous revoir. Azekka, ay yebɣa.